Tini tang salo borom gwnang MDC haino nogo achugwi tongya borom gwnang James Debbarma. Obo haino MDC manmani yagulo obo haino joto kwrwisa borokrokno lukurokno nainai tei chubanai hwnwi kok rwma bai obo haino nukhung khungtamo thangwi je nangmani chubaikha. Koktwmao saimankha, Ratanpur bisi Poschim Kunjobon bisi Jalai Twisa amchaio thangwi kwrwisa nukhungrokno tei swngcharno yakar kwlangnai thwi thanairokni nukhungo 13 din panda khlaina nangmani bagwi joto rang puisarokno thangwi chubaikha. Obo haino kamini lukurok borom gwnang MDC James Debbarmano obo hai chubamung mama bagwi borom gwnang James no hamjakha kamini lukurok. Tamo kok saka khwnawi naidi. Belai belai khe hambai ma rwo joto chini media friends rokno. Tini chwng haino hai 12 Ramchandra Ghat constituency o belai khe chukjakya nukhungno hwnwi mano. Puila hwnkhe chwng Poschim Kunjobon BC o chwng thangkha under 12 Ramchandra Ghat constituency o no ADC ni kwlaio. Aro condolence ni bagwi belai nukhung chukya. Bwskangni salo koyek din pore bongni condolence rok tongo, nogo thwijamani. Khe borokno chwng financially chwng chubai mankha, belai khe kha tongthokha. Hwnkhe boni pore haino hai chwng Jolai Twisa o tini no thasingo no chwng taisa thangjaokha. Aro bo haino hai condolence no belai nukhung chukya. Borokno bo chwng je chuktwi financially support chwng ri phaikha. Tabuk haino hai chwng Ratanpur BC ni under o khopjago ward number 3, para hwnkhe Boro Jomira. O jaga bo haino hai chwng khwnakha kisu din swkang o nukhungo bo thwijakha, hwnkhe chwng saimankha nukhungni poribar rok belai khe chukjaya o no tongo. Hwnkhe borokno bo chwng je mantwi chubachu kisa khlai lai hwnwi no chwng tini mairum rok kisa chuba lai, financially kisa chubanani bagwi phaikha. Hambai ma rwo, specially tini hai obo hai jorao support khaipaimani bagwi chini VC ni chairman, chini takhuk Pranab, belai belai khe dophani bagwi samung khlai tongjajao. Teibo hambai ma rwo chini takhuk Dhananjoy, bobo belai khe saktharwi Poschim Kunjobon ni simi pura right from today beginning ni simi bo chwngbai tongwino chubachu khlai tongjajao. Teibo hambai ma rwo chini takhuk Bonobir, obo hai kheno parani VC ni members rok bo tongo, chini logi leaders rok tongo, norok yango nukkhwna, borok bo elaka no twidulwi tongo. Borok inform khaiwi no chwng tini oro phai mankha. Tai obo hai kheno chwng, I think, chuba laina nango hai se. Gwnang to Tiprasa rokni bisingo aswk kebo kwrwi jano, kintu khoksa khoknwi je chuktwi chwng chuba laimani bisingtwi keboni pojano jodi taisa chwng rujulaiwi halka khai mankha hwnkhe obono chini tongthokmung. Bubagra bo obono chwngno phwrwngo, bubagra bo naio obono. Khe obo hai khe bwskangni salo chwng teibo kaisa tei kaisano yak manjulai chubalai mankha hwnkhe Tiprasa rokni jwngjal taisa komiwano hwnwi ang kha khaio. Teibo hambai ma rwo lukurokno, obo hai kheno norok bo jani jani elaka o, para o, nijini jaiti gusti ya phano kebo jodi obo hai jwngjal rok klaijak ba chubachu rok nangkha hwnkhe chwng jotono bwskang aguk laiwi kisa je chini chuktwi ni bisingtwi yesi chuk bai phano chwng chubalai mankha hwnkhe I think teibo Tiprasa rok aguk nai ta. Hambai.